Song damsao saksa bura dongachim. Jean an·tangni kamoni neng·takatako man·enba ua songo dongkamna inenba re·baaha. Indake ua salsao koros ka·na inenba bajalchi re·ongkatangengachim. Oi ripeng, ia re·baenggipa burakode tangka dongkalsusu dake nikengade angade. Hai, maiba ka·srangnama ianiko? Mandeko niobangade gital gitasa nikengaba, maiko uigen iara. Oe, ia mandekode nikrongjade. Hai, je donga uniko an·ching ra·sekgen. Oi bura, nang·o je donga, uko chingna on·bo. Ong·jaode nang·ni janggide ianon bongenok. Onode on·bo bura jrip jrip, ong·jaode ching jakona man·e ra·genok. Je donga bikbik na·an ta·rake uko bikote on·bo. Ong·jaode namjawajok. Indaken ua bura gitalgipa ong·pae ua gittimo mamingkoba uijae, je an·tangni koros ka·na ra·anggipa tangkako on·e, suk ong·gija ua mamingkoba dakna man·jae, police-na report-na inenba re·angaha. Police babu, angade nang·onan re·bapaengamin. Angade ia biapo gital ong·e dongpae, mamingkoba uijae, koros ka·na inenba 5000 tangka ra·ebapaachim. Ramao pokotia dakgiparang dongsoeming, ra·seke ra·srangjok, ka·sapae na·a re·angeming ua pokotia dakgiparangniko angni tangkako ra·bae on·pilpabore, police. O, bura. Nang·niko tangka 5000 ra·e katamo. Acha bura, na·ara bachinasa ua somaiora re·skaengaming, name angna aganbosong. Aiao, police babu, nang·na anga da·sinin aganengachim. Bajalchi koros ka·na ine re·paengaming, ine nang·nanba aganengaba anga. O, indide mo. Bajalchi koros ka·na iosa nang·niko pokotiarang sakgni 5000 tangka ra·e katjok. Acha na·a bura ong·angeba an·tangko chanchinimjama? Maina tangkako 4000, 5000 ine ra·e na·ara bajalrangchi roramskana nangenga? Iade nang·niba namen dal·bea gualani. Indaken budepa manderang tangka ra·bite roamgen, daket dakgen, police-rangko sko saatgen. Dakani nanga on·tisa, bura dakgipa manderangko suk ong·kaljaro. On·tisa simsakkalbo nang·ni janggi tanganio. Acha, indake ong·ode police babu, na·a angni aganako knachakmade skchongmotjaengjokmo. Acha, buraba ong·gen, pantiba ong·naba donga. Je dakgipa mandenikoba tangka ra·sekako nirok simsakani na·songni kaman duty-an ong·achimba, police babu, maidakesa na·a indake aganenga? Ha? Police ong·ode jeni jani tangkako ra·sekana jengjenge rogenma? Angaba an·tangni kamko ka·engasa. Na·aba nang·ni nangana bajalchi re·engasa. Indake na·a maming saloba angko aganabe bura. Tangode nang·ko anga lathi man·gen, na·ade lathi bura. O, police, na·ade uijaengamo. Angko bura ong·ani namen na·ade dal·e ra·jaengamo. Anga nang·ni gimin namen ma·sia. Na·a police nang·ni kamko ka·na uijamo. Da·o na·a angko bura ong·ana mingsik, indake na·a chanchia. Angaba nang·gitan skangde army-ni major-ni kamko ka·e, mijanti mang·manganga kamoni re·baenga. Na·ara mai gita angko chanchia? Nang·kon anga da·on, nang·na bate dal·gipaona re·ange report atgen. Nang·ni kamara mai ong·skagen? Na·ara mai gita angko chanchipaa? Ma angko bura dake nikode na·ara inditan mamingkon uisangja ine chanchiengama? Oho, sir, angko kema ka·bone. Anga nang·kode baleke roasaro sir, maming ong·ja, anga nang·ni agana gitan da·o ia pokotiarangko rim·na re·anggen. De, maming ong·ja. Badiaba mande saksa sakgipinko nike bilongen mikchepa. Indiba uni ning·oara mai chong·motchim uko uija. Indiba nambatgipade iasan, je dakgipa mandekoba dal·a chona ingija mande ra·e name dangdike on·anian nambatgipa ong·achim.